Noj Pov Tsoob niam ntawm no ib sob lus tuaj puag teb chaws Fab Kis tuaj. Kuv yuav muab tso rau koj tus Nom Pov Tsoob niam mloog, thiab kuv yuav tso rau peb neeg ntiaj teb mloog nawb. Cov Hmoob hais no, cov kwv tij hais no, yog koj cov kwv tij Hmoob xeem Xyooj na. Mloog as, Nom Pov, tos kuv hais tias yus yog ib tug neeg phem lawm ces yus khiav txog lub teb chaws twg los yus yeej tsis tau lub ntuj ntoo, yuav tsum muaj ib tug neeg los paub txog koj lub qe. Yog li no hnub no koj tus Nom Pov daus ntawm koj ko, mloog cov lus no na, kwv tij neej tsa Hmoob thoob ntiaj teb, peb los sib cog mloog cov kwv tij Hmoob Xyooj los yog cov neej tsa Hmoob Xyooj nyob rau Fab Kis teb tsab xov xa rau Nom Pov Tsoob niam mloog na. Thov caw nej mloog tau nej kwv tij na. Kuv yog ib tug txiv tsev, yog xeem Hmoob Xyooj tsob Hmoob Xyooj. Kuv muaj hnub nyoog 65 xyoos lawm, kuv nyob Fab Kis teb av loj no na. Mas cov lus ntawm no kuv yuav hais rau tub Nom Pov Txoov Yig na. Tab sis cov lus no mas kuv hais rau Nom Pov, mas ua li tej laus hais na, kuv ib rab hneev mas nim no tua 10 xib xub os, mas 10 xib xub ntawd yuav mus chob 10 tus noog na. Hais tau hais tias kuv hais cov lus tseem ceeb, kuv hais cai rau Nom Pov, rau qhov Nom Pov tsis yog ib tug neeg paub cai, tsis yog ib tug neeg dawb huv. Ces kuv hais qib cai no mas yuav raug rau txhua leej txhua tus, tsis hais txiv neej los yog poj niam nyob hauv lub qab ntuj khwb no, tsis hais nyob teb chaws sab Tuam Tshoj Xov Tshoj, tsis hais nyob teb chaws vam meej li uas Yim Lees teb, Amelikas teb, Kanadas teb, Fab Kis teb, Australia teb, los mus rau cov teb chaws uas muaj Hmoob nyob es ua Hmoob tawg rog na. Mas kuv cov lus no yuav raug sawv daws tag nrho. Tus twg ncaj ncees dawb huv ces yuav tsis raug tus ntawd. Tus ntawd mloog kuv cov lus tas, cov qib lus tas, tus ntawd yuav xam tau tias, hu, zaum no kuv ciaj ib tug neeg, txiv neej los yog poj niam, kuv ciaj ib tug neeg dawb huv lauj. Kuv hla dhau cov tsuam tob ntawd lawm, dhau rau cov cai ntawd lawm, mas nws thiaj xam tau hais tias, u, kuv yog ib tug neeg dawb huv lawm na, tus Hmoob no hais cai tuaj na, no na. Ho yog hais tias kuv cov lus no raug tus tib neeg uas nws yeej tau ua kev phem kev qias yuam cai los lawm, ces nws yuav npau suav tsis zoo, nws yuav mob siab mob ntsws, yuav khib nws, ces tus ntawd yog nws ua tsis ncaj ncees, nws tsis yog neeg dawb huv ncaj ncees na, ces nws yuav tsis muaj vaj huam sib luag li peb cov uas coj cai no na. Kuv hais no rau nej os, kuv hais ib tug ces raug 10 leej na, hais tag nrho mas raug qhov txhiab qhov pua tus na, cov neeg ua siab phem tsis ncaj ncees na, li Nom Pov na. Mas kuv hais no na, nyob zoo Nom Pov Txoov Yig, hnub no kuv hais koj ib puas, kuv hais lus tuaj rau koj mas kuv hnov koj cov lus tau muaj peb lub xyoo no los lawm. Koj hais mas koj cem neeg li cem neeg, thuam neeg li thuam neeg xwb xwb. Koj cem hlob Nais Phoo Vaj Pov cov tub cov nyab tsev neeg tag tsis txaus koj, koj tseem cem txog hlob Vaj Pov tsev neeg kom poj niam me nyuam tib si. Koj tseem cem txog nim no hlob Phas Nyas tsev neeg tib si, kom poj niam me nyuam tib si, cem txog nws tej tub tej nyab tib si, cem hais tias lawv ruam, cem hais tias lawv ua neeg tub sab noj pej xeem. Leej twg ua txhaum koj nyob hauv txoj cai, cai coj nyob qab ntuj no na, leej twg ua txhaum koj, koj tsuas cem tus ntawd xwb, koj tsuas tawm tsam tus ntawd xwb. Es koj yuav mus tawm tsam tag nrho luag tub luag ki luag nyab luag xeem Hmoob tib si. Koj cem mas koj hais tias koj tseem cem hlob Vaj Pov lub ntsej muag tib si thiab. Koj cem tias niag plab ntswg. Koj xav tias kuv tsis paub lus Hmoob Lees no, kuv nrog Hmoob Lees nyob laus no kuv paub lus Hmoob Lees no. Ua ib tug xib fwb mas yuav tsum paub mus rau Hmoob Lees Hmoob dab tsi Nplog thaij teb thaij niam tib si mas koj thiaj yog ib tug xib fwb uas koj yuav mus tshawb fawb kom tau Hmoob txuj Hmoob ci Hmoob txoj dab neeg puag pem qaum Suav teb na, pem lawv tsis txawj lus Hmoob dawb no, lawv txawj lus Hmoob Lees xwb na. Koj cem khib tsis khib, kuv twb yog Hmoob Xyooj twb khib kuv na. Nam plab. qab ntswg, nas luag swb hlau. Luag yuav muaj txim li cas, luag yuav mus raug txim li cas, yog luag teeb meem tsis raug koj no. Es koj yuav mus ntxub ntxaug luag, es koj yuav mus cem luag lub ntsej muag, piv mus rau luag txoj saw hlau, tseem piv mus rau Awb Tuam txoj thiab, tseem loj tshaj Awb Tuam txoj thiab. Koj tus yog neeg ntawm koj na, koj tsis yog neeg na. Koj tseem cem thuam, xob thuam, nim no Hlob Phaj Yas Tub Npis hais tias muaj kev txhaum, es Nplog liab twb coj mus ho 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 ces tuag kiag ntawm lub ntsej ho thiab nws tais dej, twb tsis coj mus faus, cab rau nram kwj ha rau dev thiab npua noj. Dev tias dev noj ntau, npua tias npua tau ntau. Ua cas koj yuav mus txawj thuam neeg tag npaum li ntawd? Cov lus no leej twg qhia koj? Cov lus no ces txawm yog koj niam thiab koj txiv thiab koj tus muam thiab koj niam tais qhia koj tias dab los qhib koj qhov ncauj koj cem ntag ho. Koj xav tias koj ntse hla hlo Hmoob qab ntuj no koj thiaj muab paub cov lus no koj thiaj cem no. Kev khaum, kev txhaum kev khaum los txog lawm, lawv qhib koj lub qhov ncauj lawm, koj thiaj cem cov lus nim no vij sub vij sw, nim no vij dab vij npog, kev phem kev tsis zoo tsuj npog tas li yas no los rov qab koj xav tias koj cem lawv no, koj cem ces rov qab los aiv koj tus kheej ntawm koj thiab koj tsev ntawd tag nrho qhov me tub me nyuam tub ntxhais tag nrho ho, ntsej muag tuag, ntsej muag dev, noob pub thawj. Zoo rau qhov tias koj yog noob pub thawj na, Nom Pov. Koj yog Txoov Ncig cov noob mas koj cem neeg npaum li no mas kuv tseem yuav nrog koj txaj muag txog twg na. Txawm tsis ntau los yeej txaj muag 90 feem pua ntawm koj na, es tshuav tseg 10 feem pua rau koj na. Koj li mas koj txhaum txoj cai 120 feem pua na, ib tsis yog 100 xwb na. Niag ntsej muag tsib yam niag noob pub thawj, es thiaj tsis paub cai na. Koj puas paub tias cov yuav los tawm tsam koj es yuav muab koj lub hlwb lwj, hlwb tsw lwj ntawm ko, hlwb tsuam ntawm ko nthuav es qhia cov lus phem tshaj plaws lub ntiaj teb ntawd uas peb Hmoob neeg ntiaj teb tsis tau pom dua, tsis tau hnov dua, tsis tau paub dua no coj los cem neeg ntiaj teb na. Koj cem lawv tab sis tsis yog koj cem lawv os. Luag Hmoob hais tias koj cem ces koj ntswg sau na, koj ncauj cem koj ntswg sau na. Koj cem ces cov nim no kev dab kev npog, sub tawg sub ntsha, nim no vij dab vij npog no rov qab los aiv koj xwb. Koj yim huab cem ntau ces yim huab aiv koj ces yim huab hnyav rau koj xwb los mas, ces koj yim huab tuag sai xwb los mas. Koj tuag lawm tab sis mas koj cov me nyuam yuav khaum cov ntxhais ces xam hais tias mus yuav txiv lawm na, es yuav tej zaum yuav dim os. Tab sis cov tub uas koj yug kiag yog koj cov niag noob pub thawj ntawm ko na, mas yuav khaum lawv tau peb tiam lawv txog cuaj tiam tsis tau neej zoo ua lawm. Cov vij dab vij npog no yuav aiv lawv lawm. Mas kuv hais no rau koj, xub thawj no mas kuv hais no rau koj na, koj lub neej, kuv yuav piav txog koj tus kheej lub neej tso na, kuv mam rau koj hais cai na. Ib txhia hais tias koj txiv Txoov Yig tsis muaj ib sab noob qes, tiag tim tsis muaj xeeb tub xeeb ntxhais, koj niam thiaj li mus deev hluas nraug, mus deev pub thawj, thiaj li xeeb tau koj yog tub pub thawj, noob pub thawj, phem pub thawj. Ib txhia ho hais tias koj yeej yog yug tau tom pub thawj tswj tswj neeg lawm, koj niam thiab koj txiv tsis muaj yog, nkawd mam mus yuav koj los. Tab sis txawm li cas, nyob hauv ob case no, nyob hauv ob lo lus no na, koj txawm yog yug rhe hauv koj niam lub pim los yog, koj txawm yog noob pub thawj ua tub puag los yog, es koj niam koj txiv mus yuav los yog, koj niam koj txiv yug zaub nrug mov, ces yog koj niam koj txiv na. Koj niam koj txiv yug txhav, noob txhav, yog pub thawj, lawv hlub tsis tau koj, lawv thiaj li tso koj los rau koj niam thiab koj txiv Txoov Yig hlub koj, yog niam thiab txiv yug zaub yug mov na. Koj hlob tuaj koj yuav tsum hwm lawv, koj yuav los ua lawv caj lawv ces, koj yuav tsum los ua ib tug tub zoo rau lawv ne, koj thiaj tau ntuj ntoo ne, Nom Pov. Koj tsis hlub lawv ces Hmoob hais tias koj rov taw tuam ntuj ces koj yuav tau kev khaum kev txhaum ib koj tsis tau zoo nrog luag ua na. Mas kuv hais no rau koj, koj xav tias kuv tsis paub koj no. Koj yog cov neeg noob Hmoob Xyooj uas nyob rau sab Pham Doos, es nim no Nroo Dam mus rau sab pem ntawd es, kuv hnov koj meej meej no, koj lub neej thiab koj cov caj ces na, neb muaj pab Hmoob Xyooj no mas ib pab zoo, ces pom hais tias koj txiv Txoov Yis los txiv yog nyab, nim no kwv tij niam hlob niam txiv tsis laj cia li pom qhov twg ces txiv yog xwb tsis lees cai, ces lawv tsis kam yuav nej, ces lawv khiav nej, khiav mus rau sab uas Nyab Laj teb mus rau Mees Moj Mees Naj mus rau sab tod lawm, Kham Muaj ntawm Kham Kawj lawm. Nej tsis muaj kwv tij ces nej thiaj li khiav tsis tau luag nyob ces nej thiaj khiav los mus rau sab Looj Ceeb los mus raws Vaj Pov lawm, es kom teb chaws tsis txhob paub nej xwb na, koj puas paub? Kuv yog ib tug yawg na, kuv yog koj yawg lawm na. Koj puas paub hais tias kuv hnov koj hais ib los txog kuv tus tij laug Suav Xwm Xyooj nyob pem lub zos Paj Mai Luas, nws yog ib tug nais npab nyob pem na. Koj xav tias kuv tsis paub lawm? Kuv yog lawv tsev neeg tiag. Hlob Suav Xwm yog peb hlob Txwj Nuv Xyooj nyob Paj Npe Laus tus tub hlob na. Lawv cov kev ntxiv coob tus kuv mus kawm ntawv yau yau los kuv tsuas paub uas Suav Xwm thiab paub uas Paj Yeeb xwb na. Tus li cov kuv tseem tsis tau paub, kuv los mus teb chaws tawg ces kuv kawm ntawv tiav ces kuv los mus ces kuv twb tsis paub cov tom qab los. Kuv yog tsev neeg ntawd tiag. Koj puas paub tias kuv yog tsev neeg ntawd? Tus tuag tus qab tse hos koj paub. Nyob ntau Paj Mai Luas pem, muaj lub peb mas Suav Xwm lawv mas lawv, hlob Suav Xwm lawv mas lawv dawb ib lub zos Pub Thawj nyob ntawd os. Ho dhau ntawm saud, lub zos Thaj Thawj saud, ces yog tus nais npab uas nim no pib tau los? Tau li os. Ntawm no na, hais rau Nom Pov cov tub uas Nom Pov yug, yog Nom Pov cov neeg phev Pub Thawj ntawd na, yog nej tsis li kuv ua yawg hais na, mas cov vij sub vij sw vij dab vij npog no mas yuav los aiv nej peb tiam rau cuaj tiam na, mas nej yuav tsis tau lub neej zoo ua na, nej yuav kob huam mus txog cuaj tiam na. Nim no kuv luag, nej hais tias nej tuaj yug hauv Amelikas teb nej yuav tsis coj kev cai Hmoob no uas cov vij sub vij sw no yuav aiv nej mus txog cuaj tiam na. Ntxiv kuv, kuv yog yawg os. Ces qhov no tas no na, lo lus xaus no mas kuv hais rau Nom Pov na, Nom Pov niag noob Pub Thawj ntawm koj. Kuv hais los rau koj na, kuv hais lus Pub Thawj tas rau koj rau kuv mam hais lus Hmoob os. Nom Pov, xeb, xeb Nom Pov, mej a mej Gmail, mej mej kub mub, mej dab gan mej, dab gan npam mej, lwm ngam lwm nyiam mej ne, hwv ye. Yog koj puas paub lus Pub Thawj, koj paub lus Pub Thawj ces koj mam txhais koj, koj tsis paub mas koj coj kuv cov lus no mus rau Pub Thawj txhais rau koj na. Lo lus kawg rau koj na, koj yog txij hnub no mus, koj tseg kiag lo lus uas koj cem tsev neeg Hmoob Vaj thiab tsev neeg Hmoob Lis na, lwm xeem los tib yam nkaus. Koj yuav muab cem mus phab mus li tus koj paub tsis paub los tus twg ua txhaum qhov twg tsis zoo qhov twg, twb tsis txhaum koj ib tog plaub hau tsis txhaum koj, es koj yuav mus cem tas phab tas pheev, qhov no yog kev khaum kev txhaum. Khub hnab qhib koj qhov ncauj, koj tsis tseg koj cem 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 tuag kuv na. Mas hnub twg koj yuav tuag mas koj mus nrom siav nra mus cob tim tsis kho mob los nyob hauv koj lub tsev, mas koj yuav muab koj cov kev phem kev tsis zoo uas koj tsoob koj niam qhov twg ua li cas koj thiaj tsoob koj niam, koj tsoob koj tus muam li cas, koj los koj txiv li cas, koj tsis muaj nyiaj them koj niam tas li cas. Mas cov lus phem no mas koj yuav muab hais tawm tag nrho los rau neeg ntiaj teb hnov. Mas koj tso zis koj yuav haus koj cov zis, koj tso quav koj yuav mus nkaus koj cov quav los koj noj, ces thaum kawg koj mam tuag na. Ces kuv lus tas li no xwb, kuv yog koj txiv ntxawm los kuv yog koj yawg kiag, koj xav tias kuv tsis paub koj no, kuv paub koj kawg. Kuv tau tuav koj tes, kuv tau yuav koj daim kas xev uas koj tshuab raj xyoo 2011 uas Thaj Nws Nploog Vaj Pov yuav tuag ntawd, kuv tau tuaj nrog koj sib tuav tes hais nyob zoo ntawm peb Hmoob TV lub chaw uas nws ua TV Hmoob kom sawv daws muaj lus dab tsi los hais. Koj xav tias kuv tsis paub koj rau los Nom Pov, kuv paub koj zoo kawg. Tab sis koj mloog kuv lus, koj tsis mloog kuv lus mas hnub no tod mas lawv yuav tso dab tom koj tuag. Lawv yuav ntiav ntawd tub sab tuaj ncig koj ntaus, muab koj cem koj ntaus tuag na. Koj yuav thov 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 mus txog hnub uas koj niam koj txiv muab koj, nim no uas yuam hais phem hais zoo mus txog hnub uas muaj ib tug siab tawv tawv muab koj tua tuag kiag mas koj mam tsum os. Tab sis hnub koj tuag mas yuav tsis muaj qeej mus ruam rau koj na, neeg yuav tsis tuaj ua koj txiv qeej txiv ruam rau koj, neeg yuav tsis tuaj saib tuaj xyuas koj, koj tuag dawb tuag do. Kom koj cov tub na muab koj laig dab ua dab tu caj tu ces, laig ua yawg nplas, pog nplas yawg nplas. Txhob laig ua Hmoob Xyooj na, Hmoob Xyooj tsis lees koj, Hmoob Xyooj poj yawm tsis lees koj na. Koj tsis yog Hmoob Xyooj xeeb ntxwv, tsis yog toj rov ntshav na. Koj lub, nim no, tso tsuj tso npuag na, tsis yog Hmoob na, tsis yog poj yawm Hmoob na. Es koj lub tso tsuj tso npuag no koj rov qab mus thawj koj pog koj yawg pub thawj xwb na, peb mus thawj tau Hmoob no los? Koj rov qab ua pub thawj, koj ua pog nplas yawg nplas, neeg tu caj tu ces, laig mus ua neeg tu caj tu ces na. Yog tsis li mas koj cov viv tub viv yawm koj yug rhe yog koj cov niag noob qhia qau no koj mas yuav khaum mus tau cuaj tiam mas yuav muaj vij swb vij npog yuav tuag tsis laub tsis lug mus na. Kuv lus tas li no xwb, nyob zoo. Zoo li cas xwb, Nom Pov Tsoob niam, koj hnov koj tus kwv tij tuaj Fab Kis teb tuaj nthuav koj lub qe rau peb lawm los pom? Kuv yeej kuv hais lawm, Nom Pov, koj tsis mloog kuv ua tij hais, koj tsis mloog kuv ua npawg hais ne. Kuv twb hais tias nas kos nkaum qab zeb nkaum qab ca qab xyoob qhov dej qhov av los npua teb yuav tshom kom tau noj. Neeg siab phem tsis tau ntuj ntoo na. Neeg ntxeev siab rau yus tus coj, ntxeev siab rau yus tus huab tais, ntxeev siab rau yus tus nom tus tswv tsis tau ntuj ntoo lawm. Kuv twb hais koj ne Nom Pov, zaum no koj tshum tshum nab tawm tuaj lawm, zaum nab yuav ncaws koj xav kav hlaub lawm yawg lawm. Koj tus Nom Pov ntawm koj ko koj tsis mloog kuv hais ne, zaum no koj tij laug cua dub pab tsis tau koj lauj. Tam sim no ces Nom Pov las nyoo, kuv xav tias ua ib siab nyoo xav, xav tuaj hais lus phem phem lawm yawg. Tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm lauj Nom Pov lauj, peb paub tseeb hais tias koj tsis yog me nyuam Hmoob lauj. Kuv yeej ib txwm hais tias koj yog phev daum xwb, koj niam mus ua liaj ua teb, koj txiv tsis muaj noob qes, tsoob tsis tau koj niam, nej, koj niam koj txiv yuav koj tom daum coj los tu noj mov Hmoob loj xwb. Kuv yeej paub tseeb lawm Nom Pov, kuv twb hais koj ua ntu zus los ne. Hnub no koj tus kwv tij yog koj ib pab ib pawg nws tuaj qhia kiag koj lub qe tseeb tseeb lawm lauj. Hnub no ces paub tau hais tias koj yog pob thawj xwb, koj tsis yog Hmoob, koj thiaj li los ua nciaj ua ntxeev zoo li no. Nom Pov, kuv tsis pab tsis tau koj lawm mog. Kuv hais rau koj tus Nom Pov dev ntawm koj ko hais tias haus tshuaj ntxuav nyiaj xwb las yawg. Koj noj tsis tau kuv tus cua dub no lauj, koj twb noj tsis tau tus phooj ywg Mas Kos li, koj cas noj tau kuv tus cua dub no, Nom Pov. Kuv twb hais rau koj hais tias kuv thiab koj ob lub tsev nyob sib sib ze os. Sawv ntxov kuv tso zis ces txuas zis ti koj tes rooj na, es kom koj txhob tuaj saub saub lus phem rau saum huab saum cua. Tsam ib pliag kuv ntshav siab ces kuv tshawb nrhiav koj keeb kwm ces thaum ntawd koj yuav txaj muag no ne. Koj puas paub li ntawd? Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau hnov tus txiv ntxawm los yog tus kwv tij neej tsa Hmoob Xyooj no nws cov lus Nom Pov na. Kuv hais rau koj, tsis yog kuv ntxub ntxaug koj saib tsis taus koj Nom Pov, tab sis koj yeej muaj dhau cai zog lawm, kuv thiaj tuaj tawm tsam koj raws txoj kev txoj cai xwb nawb. Yog li yus yog ib caj ces neeg tsis dawb tsis huv thiab yus ho yog niag phev daum xwb ces yus hais los yuav tsis mob Hmoob siab lawm lauj zaum no yawg. Es ua siab na, ua ib siab tu siab nrho, tsis txhob quaj quaj mog, kav tsij mus cuag poj cuag yawm na. Muaj noj muaj haus los mam li qaij dias qaij khob rau koj Nom Pov, es tsis txhob chim chim siab mog. Yus twb ua neej nyob, yus lub niag tswv yim twb tsis txog twg los yus nim tuaj tawm tsam saum huab saum cua no. Thaum kawg ces yus raug rhuav loj loj li no los txhob tu siab. 12 lub yeej khaum, 12 ntshua xyab, 12 ntswg ntawv no rau koj es coj mus na. Noj tsis tau los ua tiag nqa, haus tsis tag los ua tiag ris mus pub poj pub yawm noj Nom Pov. Kuv hais rau koj paub li ntawd na. Es zoo siab ntau hnub no los ntsib koj li no xwb, mam li sib ntsib dua Nom Pov Tsoob niam nawb.